Kardom pinisi sodak aberta arjek tha. Naga tum putot Karbi Anglong arlo hemrit nang kachikim tu. Lam ki kedower lapen lam ki judun e plengun e adim Nagaland lapen Karbi Anglong ahoy along putot longle alam ki nang keklang tu. Bangsa alam ki laki Doldoli Reserve Forest angkang patumi pai ni phai krepli arni lethot sedami Lahore region subbit lapen 23rd Assam Police IRBN atum chelang se ahoy along patrolling kedambom ahot se Dimapur Rilen Basti arat atum bangfli kep so se Karbi Anglong arlo longle along hem nang kachikim theklong se khangdun lo bonda forest asai khe atum bang trok lapen IRBN pen bang private ki jum hek ajoine khangdun un edat si api nang sirui nang juilo Lahore region subbit officer langtuk kiling penile tum apherang ke aphan nang kapasini dun atengke labangso alam the aputhak superior officer atum aphan khan pachini pontang loputa nang thandut seta lam ki kedo ahoy along longle jogjine ke angsong aja kong kedo atum se chinilo nilitum ke nakapen khat ateng si methang asai chekem bom loputa niltum apherang ke aphan nang khana pachini dun anam lang pipen samson teron report Karbi Daily News